Uh-uh. Come to report for me now. Wetin dey happen for here again? Which kind eye you want my client take dey look me? Na violence I wan take solve this matter. If na violence I wan take solve am, I go use am. All this ones wey una dey talk, e no concern me. Do report make I comot for here. Wetin you dey shout na? Your important pass my own. Abeg, abeg, una take am easy. Una calm down. Wetin dey happen for here now? Shu, why una dey shout? My brother, my brother, if you know this guy, you go help me talk to am. You go help me talk to am. As I dey here now, as a barrister that I am, my client tell me say, okay, make I help am go secure property for am. Okay, this one now come tell me say e get land for sale. Now I come talk to my client. My client come say, okay, no problem. He come send me the money. I come go check the land. Na the exact land wey my client dey find. Now I pay. This morning now, I say, okay, make I go picture the land, make I send am to my client. Make my client say, okay, I no thief him money o. I don buy the property o. I reach there, I dey see this man with another contractor dey survey the land. Oga, na me you dey point head like this for? Eh? Na me you dey do this man? Cause if no be say you be lawyer, I go slap this your mouth. Wetin dey worry you? You no sabi talk? Well, you slap me, lawyer. Oga, if you open mouth talk pen again, I go slap you again. I dey fear you? Okay, I will pick up this case from here. Pick up! I will pick up this case. Na lawyer you be. You no be I wan leave my shirt now. I want to like those kind things. Which kind nonsense be this one? Refund money for here. Which one be refund? I no say come, I no say the way you be like say I offend you. But yeah, you go buy land for person hand for 2 months, you no do anything for the land. I feel say something don happen to you now. Na why I flog and give am. Okay. So? You be say, okay, you dey wish me death. No, you dey wish me death. Eh? You sell land give me. Wetin come concern you? You no go comot your eye for the land. You go dey monitor land wey I buy again. Shu, no be so na. You for still call am to confirm. I get ties to the land. Na land wey be say sometimes I go just show go, I still get ties. I'm like, ah, ah. What kind mumu ties be that one? Land wey you just sell give person. You look me finish. You look me finish. You know how very well respected I am. You come sell that kind land give me. Oga, no dey spit for my face. So if you wan dey talk, you face that side talk, no dey pour spit for my face. Na me you dey talk to like that? Who you be wey I no fit talk to? Wait, na me you dey talk to like that? You be assistant Jesus wey I no fit talk to you? Eh? Abeg, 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 abeg. This matter don dey pass, be careful. You understand? Like this, I no get money to refund. Ma just tell una the truth. So wetin go happen now be say first person wey go lay foundation for that land, na him get the land. Which kind nonsense talk be that one? No, which kind nonsense talk be that? See, I no get time for this nonsense talk wey you just drop now. Let's go to the court and we'll solve this case there. Come, oga, oga, I no get time for court case. You dey hear me so? If you know say you wan go court, no problem. Make you refund, make I comot for here. Go, go, go. Ma tell you, if this man was not the primary reason why I'm here, who are you to be talking to me? You, who are you? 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 Oga, who you be? Who are you to be talking to me? Who are you? Eh? Who are you? Who are you? Who are you to be talking to me? Who are you? Oga, you see wetin you cause? I think that lie I You see wetin you cause? Say that lie I You see, Say that lie I I'll pick up this case. I go blow your mouth. You will rot in I go blow your mouth.